Ntawm no na yom, peb twb yuav npaj pem tsev na. Tuaj ib nyuag hmo no tas siab li twb yuav npaj rov qab pem tsev no. Laib kiag, laib ib no, lawv hu tias o huam. Ces ntawd laib ib yawg zoo no. Yog no loj tsawv thiab na yom. Ces ob xub dhau los peb twb ua ua nws. Plaub ces nraj los nraj thiab, o huam los o huam thiab no. Thaim plaub tiag, plaub o huam nkaus thiab na yom. Txiv sia ntos nyob puag nram no na, pais pom tsis laib ces nyob tom ntej tom no tib si, hav hmab nreeg nyo li no thiab muaj tsiaj na. Peb tseem tab tom tseev mab na tam sim no na, tseev mab thiab los ua su noj na. Tseem ci noog haib tas siab rau no na. Ci noog rag laj noj ho, nkawd tseem tseev mab pem. Tsuas nkawd tseem tseev mab thiab dob o huam. Tus no yog o huam tus poj. Twb sib kuam na. Pom rog, zoo nkauj tiag tiag, yawg ces no mas nws peb nrees, nws qaum tawg pleb nrees yog lub 12 hlis caij rog tshaj plaws na. No ces yog maum ces loj heev na, luaj nkaus no ces mab txho no, tab sis me nyuam xwb ces loj zog tus miv. Npaj kuam. Pog, no, lawv haib zog, lawv haib zog. Ntxim qab tiag tiag, daj rhuv cuag tooj. Tawg pleb tas, tawg pleb lawm. Yog koj tsau dej pliag ces laib. Qhav tas siab na. Peb ci noj hmo no na, hmo thib ob lawm. Haib tas siab na. Peb tab tom npaj ci hnyuv mab noj na. Ci hnyuv mab ua nco pa lug sab nram no na. Hnyuv mab, qhav tas siab no. Hnyuv mab noj txiv tsis ntos nkaus xwb ntawm no. Tseev tau, tau ob yig no tseem npaj dim coj mus tsev. Txiv sia ntos cov no na, cov niag zoo no yom, muab mab phais ces.